Hljóð og efni. Við setjum heilbrigðan gúmmí í allt sem hér er. Vet Vani, Daivi Shakti, Visvedevas. Nú vitum við að hljóð heimdallar er fólkið á dýpi innan vitundar. Mímir, smriti og heimdallar hljóð eru tengd, minnið hver við erum í raun. Shabda er það hljómandi ómandi í upprunanum og ymir er sami ymjandi en nú í veröld. Við erum vitund, ein vitund. Opna þar upp fyrir flæði víns valföðurs og víni Jesú til þess að visna ekki. Hrímþursar og geitaland er stöðnun og visnun. Gerður í okkur vill nú ekki einu sinni leita, enda ekkert að finna, telur hún. Nóg geymisgull. Marta hefur ekki tíma. Næring er þetta eitt nauðsynlegt sem vitringar og uppljómaði menn tala Aðeins líf með þessum skilningi getur borið nafni mannlíf. Þá fyrst erum við menn. Ægir tær vitund iðandi. Á sviði tæra vitunda gildir að gárur á ægi myndast við að við menn nýsum niður. Gárur þessar hafa áhrif allan ægi, áhrif allt án takmarkana, án tíma og rúms, því hér er tími og rúm og áttir eigi. Bylgjur, bram, vipra, vip. Vitund er á sífældu yði innan sjálfra sín, yðavellir, vellór vitund, ginnungagapi. Hljóð heimdallar kemur úr gapinu milli orðavetana. Orðs mér af orði, orðs leita og frá gapi í hljóð er sandi, einhvers konar brú sköpunar. Kannski eru bifröst og bylröst á þessu sviði. Hljóðin finna þann sem er vakandi fyrir þessu sviði tilverunar. Tífar eru í öllu. Vera má að tífar sýnist vera í myrkri frá hinum gruggugamanni séðir, en tífar eru bjartir og sjá að þeir sem ekki sjá eru í myrkri. Pamka er fen, karka krabbi, lifir í vatni og á þurru. Við þurfum að vera altær, sjáandi eins og sáka villa við séum, þótt rætur okkar liggi í leðjunni á botninum, því við þróumst upp í sólina og breiðum þar úr blómkrónunni. Það er náttúrulögmál, sjáum svona gerast allstaðir í náttúrunni. Nú tölum við svið smæsta af því smæsta, þótt það sé hið viðhefmasta, sem er svo smátt fíngjart að það getur verið allstaðir í senn. Smæð þessa stærsta er hér rædd, en það getur verið allstaðir í senn. Hér er orkar miljón eitthvað sinnum meiri en við því grófar skapaða sem við þekkjum, sem getur kallað stærð eða grófleiki þessa pínulitla skapaða. Nú skulum við ímynda okkur 2 börn sem hafa ólíkt uppeldi og 2 plöntur, sömu tegundar, sem lenda í ólíkum kringumstæðum. Önnur plantan er hjá fólki sem spila Mozart, hinn er í þungarokks og ærandi hávaðagný, klubbviki dæmi einhverju. Vöxtur þeirra ber þessa merki. Það er vegna þess að allt í veröld er gúnir. Börn bera einkenni gúnis þess sem þau hafa notað í sinn kropp og taugakerfi. Við sjáum það ekki fyrir þau lenda hjá sálfræðingi eða fá kvilla, því börnin eru öll í nýjustu tískufötum, flott yfirborð, en á hverju nærast þau? Loftið sem við öndum að okkur, muniði röskunina sem Eyjafjallajökulsaskan olli á flugi árið 2010, sáuði tölur koldíoxín í byrjun goss og svo borið saman við ótrúlega mengun frá flugi yfir litlu álfuna Evrópu. Vitað er að þau ósköp sem við puðrum út valda öndunartruflunum. Að svo viðbættri umferð á land og sjó, sem jókst auðvitað mjög meðan öskustoppið varði. Við sáum eftir vill mestmegnis tölur tap flugfélagana og myndir af sofandi strandaglópum. Byggvir og beila tákna fíngjart skapað svið, þar sem vitund titra sem kvatar í vitund sem hljóð vetu. Vet Vani. Vani þýðir meðal skógur og ýmislegt fleira. Þetta er á sviði Freys sem raunar er vana ættar, sem sendir geisla þessa sviðs, guðlega geislan skírni til okkar, því lokkfara lundurinn barri er að við lifum þetta fíngerða svið Freys. Hvers við neytum skiptir máli. Við þurfum tæra fæðu, hvað við hugsum skiptir máli. Allt slíkt meldist og verður við. Við þurfum tæra vitund og sannagunna hugsanir til að búa okkur til.
Hugsanir meltast, tilfinningar meltast, því allt er gúni, bæði hugsun og líka með þess sem stjórnar hugsunum. Aukaefni í matvælum valda misræmi og stíflu, hlaða upp ama. Hugur er háður fæðugæðum og hugur skapar líkamann. Gæsa kafi anna, væsa bani mana, eða gæsa kafi ann, væsa bani mann. Svo sem maturinn sem neytt er, þannig er hugur þessa manns. Í mat er gúnir. Heyrum við nokkuð grasi gróa og ullina vaksa. Vitund er á hreyfingu, hverfist í bylgjum innan sjálfra sín, gengur í bylgjum, mjög stórum bylgjum. Verundin er svo gúnir á gúni ofan, endalaus í það gungna. Bylgjur hafa styrkleika, þær hafa áhrif hver á aðra og þær hafa áttir og leiðir. Í okkar ymjandi veröld er gúnir, orka og efni, mikil orka og smávegisefni. Náttúran hefur þróast í milljónir ára og það samkvæmt fullkominni reglu úr tífatúnum þar sem hinn fullkomnu náttúrulögmál eiga sitt heima, Ragnar Sjöt. Maðurinn hins vegar á það til að missa tengslin við sjálfan sig, sem við nú skiljum hvað er. Sá sem ekki nýsist niður, sem ekki eist því fullkomna upp í lífið, fer úr reglu í rugl. Verður sem visinn kvistur sem er á glækastað er aðeins lífvana manntré. Hann er óviti sem fer að fikta við ginnungagaps fullkomlu reglu í veröld, eyðileggja. Pratnja aparada, vitsmunir okkar gera mistök. Eru upphafa orsök allra veikinda, alls misræmis, allra geðflækju og allra vandamála. Engin beintenging er milli þess skapaða og vitundar ginnungagaps. En regla gapsins tífa túna og svo samsvarandi regla í veröld er fullkomin. Höft og bend eru þræðir, strengir eða leiðir sem við eigum til að lifa þessa alheimsreglu. Ekki er enn vita hvernig hugur getur annars vegar haft samband við líffæri skapað, gróft svo sem heilan, og hins vegar ferðast af alheimsvitund, fíngerðustu, og sóast í hana. Drukkið í sig guðanareglu, rán, rögn, regin, guðin, forsetar náttúrulögmálna, setið veislu að ægis, þambað í sig hunánsmjöð í glaðheimum. Ótrúlega hæfileikaríkur er hann þessi hugur okkar. Hvernig getur regla sem er fyrir hendi í ginnungagapi komið í allan gúni heims? Hvernig endurstillist allur gúnir með því að við sóumst? Bölverkur smígur til gunnlaðar í hniðbjörgum, það er við sjálf að ná í þekkinguna miklu. Veisla að ægis og vilbjörg mun vaka. Vitum við nokkuð að hljóðheimdarlar er hér fólkið? Í glaðheimum flæðir vín valföðurs, hvernig komum við því í veröld? Bara vesku, versu gó, gerðu svo vel, ókepis. Því þetta er allt okkar eign og þetta er svo einfalt, allir geta sem vilja. Er svona einfalt og okkur eðlilegt að heyra hljóð heimdallar og sækja það í okkur? Ímyndum okkur hafið og öldurnar, við vitum að skipi í Ruglanda ruggar ansi mikið. Við sjáum öldurnar skvettast, vitum vel að þær eru hafið. En hvernig getum við verið hafið en ekki aðeins einstök alda? Við erum hér, ég í mínum búki, hvernig get ég verið vitund eingöngu? Mantra Brahmanyor Veda Nama Deyam. Mantra Brahmanyor, Mantra Brahmanyor, Mantra Brahmanyor. Í réttur hljóðanaferli kemur samhljómur og jafnvægi á ný. Réttur gúnir á að nýju. Í frumum líkamans og í öllu í henni sköpuðu veröld. Veröldin er hljóð, við erum hljóð, bylgjur. Allt í veröld er gúnir, vopn vitundar, ymjandi hljóð. Hljóðheimdallar er á dýpra sviði en mannleg skinnfæri og skilningavit nema, en samt er það aðgengilegt okkur á ofur einfaldan hátt. Það sem hægt er að heyra, snerta, sjá, bragða, hnusa, upplifa með tilfinningum eða með skilningavitum, er hið skapaða í vitund. Höfuð skepnurnar okkar nemast, gúnir heims. Við sköpum það allt, okkar hugsanir verða að efni og fyrirbærum. Færum í huganum ægi yfir í líf einstaklings, þjóðar, allra þjóða á jörðu. Dýpið er vökulkyrð sem er iðandi innan sjálfra sín. Öldurnar á yfirborðinu skvettast. Við vitum nú vel að aldan er hafið. Við vitum núna að gúnir er í því sem við köllum efni og orku heims. Allur gúnir er ægir, er í hans mynd og allt hlýtir hans rán. Grasi grær og ullin vex, heimdallur heyrir það. Allt grær og vex. Eðli alls í náttúrunni, heiminum, er að þenjast út og þróast. Við berum ábyrgð á hvernig, vel eða illa. Shruti, surutva, suruta, heyra og heyrt.
Fimbulrún ægikraftur sem uppljómaður maður getur notað og hann heyrir nú gungni, grúsku, grass og ullar og kannski þetta að kunna fuglamál. Hver einasti maður getur lært þetta, orðið svona fíngerður. Heimur ymjandi fegurð, allt hljóð, ymir, úr nama, rúpa, nafn og lögun. Ómi, vje, gungnir, tjall, gungnir, vibra, titrar. Umbreyting úr punkti k í flæðið og úr víðasta í punkt k. Öll þekkingin fyrir hendi mannheimum nú. Þökk sé Maharishi Mahesh Yogi og hans Guru Deva, Jaya Gurudev. Og frá því að bóla úr tímarúmskvoðunni Freyju þandist út í alheim okkar, ein af ótal milljónum bóla á sekundu, hinn síaukna þrungva útþenslu krafta hefur fullkomin regla lögmála náttúrunnar haft alfullkomna stjórn á öllu. Komin tími til að þroskast, menn veröldin hljóð, við erum hljóð, allt gungnir, vopn, vitundar. Grasi grær og ullin vex, allt grær og vex, vel eða illa eftir því hvernig gungni við mennirni búum til, hvernig gungni allt mætir í umhverfinu og í næringunni. Mennirni bera ábyrgð á þessu. Það á mannanna könnu að láta jurtir fá uppeldi í góðum hljóðagungni. Upp á stól stendur okkar kanna og býður þess að við gerum skyldu okkar heilbrigðan hljóðagungni í öllu. 9 nóttum fyrir jól kemur öll þekkingin til allra manna. Þegar vitund okkar breytist til batnaðar, þróast og við verðum fíngerðari, þá finnum við raunveruna. Finnum að við erum hún, þá heyrum við hið fíngerðasta. Búin erum við þá að finna tilurð okkar og finna nálægð við allt sem og það gefur gleði mikla. Finna okkur sjálf. Aham brahmasmi, ég ginnungagap. Raunveran aðeins hún sjálf, altær. Svið raunverunar tættar mönnum kleift að upplifa, eiginlega upplifa vitsmuni gapsins, eða upplifa reglu í huga okkar án afmarkaðs rúms. Og menn öðlast hér á þessu sviði tilverunar, reynslu og þekkingu. 9 galdra góða, fimbulrúnir, stinnar stafi, því hér allt sem Rún sem hvíslað leyndamál, hljóð, suruti, heyra, surutva, surta, heyrt hljóð, heimdallar. Í jurtunum okkar hljóð eða gungnir og réttar jurtir endurstilla kroppin okkar. Í jurtunum sem Maharishi Ayurveda þekkir lækningamáttur, endurstilltur gungnir. Í mestu kyrrð hugans og þegar hann sóast lækningamáttur, endurstilling. Manns hugurinn nær grundvallarsviði tilveru sinnar við að nýsa niður. Auðveldlega og áreynslulaust með TM samsviðstækninni og öðlast svo einnig djúpan skilning með samsviðsvísindunum. Á þessu sviði innst inni upplifum við breytingar á rúminu. Hugur ekki fastur í tíma og rúmi lengur, hann sóast í eigin vídd okkar. Hugurinn verður hér færum að samsvarast fíngerðri upplifun. Þarna byrjar tímarúmsfroðan að vella, Freyja. Vellur og bullar í sífellu, síaukinn kraftur vegna smæðarinnar, skiljiði, ógnar kraftur og víðfeðmi sem við getum ekki gert okkur í hugalund nema heyra sjálf. Brahmavitja þekking. Lífið ekki litlir þættir heldur heild, svo við fáum heildarþekkingu. Ekki ætti brotakend þekking að líðast. Menntun hættuleg ef hún brotakend. Brotakend vísindi skapa hættu. Ef mennirnir ausa skordýraeitri í gróðurinn og gróðurmoldina, riðla þeir fullkomnu jafnvægi sem fyrir hendi í öllu. Náttúran hefur þróað fullkomnun sína í milljónir ára, jafnvel illgresi gerir gagn. Öll regla náttúrunar úr fullkominni reglu ginnungagaps komin. Nauðsynlegir hlekkir í ferlinu, til dæmis hunangsflugurnar sem bera frjómilli plantnana, deyja ef maðurinn riðlar reglu ginnungagaps sem í náttúrinni. Mikið mý var í grafningi við Írufoss og Ljósafoss, þrengslin úr Þingvallavatni, svo menn tóku til við DDT og svo TNT og gerðu virkjun sem dytti náttúruna. Hvílíkt umhverfis slys. Ég man eftir deyjandi göngufiskum í smápollum í áður stórkostlegum þrengslunum, þar sem þeir höfðu öld eftir öld þreytt stökkfimi sína á leið á hrygningarstöðvar. En nú hafa menn lært að rækta með gungni, rækta með hljóðum. Þetta Dr. Peter Swan.
Það þarf að rækta vel ræktandan, kenna ræktandanum að rækta sig sjálfan, finna eigin fullkomnun. Brahmavidya er heildarþekkingin, heilbrigð og rétt hljóð hafa áhrif á vaxtargungni plantnanna. Við fáum nú heildarþekkingu hljóðræktunar frá fræi til ávaxtar. Brahmavidya, bók. Þeir bændur sem kunna þau hljóð sem ræktun byggir á, rækta heilbrigðar jurtir, veta fæði handa veta vitund. Inngangur að Maharishi vetiskum lífrænum landbúnaði, kynning á Brahmavidya, er skrifuð af John og Söru Kornhaus. Þekkingin kemur í stað eiturefnana. Eiturefnin eyðileggja jörðina og lífverurnar, riðla náttúrunnar eðlilega ferli og trufla heildina. Heildin verður að skiljast. Aðferð náttúrunnar og vitsmunir í henni er best. Takmarkið er að lífga alla tífa í veröld, en tífar eru í öllu. Bóndinn, ræktunin og umhverfið séu í fullkomnu samræmi innbyrðis, þríeind. Hvað er ræktun í samræmi við náttúrulögmálin? Hvað eru vitsmunir í náttúrunni og hvernig er hægt að rækta með hljóðum? Nú skulum við reyna að skilja það einfalda mál, en út á það gengur þessi 35. skræða hljóð og efni. Með TM, sem læknar ráðleggjan og milljónum manna, má kippa langflestum kvillum mannanna í lag, endurheimta réttan gungni í frumur líkamanns. Hljóð og lögun er samræmt, nafn og form, nama rúpa. Vetafræði lýsa næmu og nánu sambandi milli hljóðs og lögunar eða milli nafns og merkingar á sviði vedu. Vetanna hljóð, ósköpuð eiginlega, tákna ákveðna gungna tíðnisvið innan samsviðsins. Úr þeim er veröld. Öll skilningavitin 5, sem heild meiga kallast heimdallar, shruti, samheiti allra 5, indriyani. Rétt hljóð valda heilbrigði, en heilbrigði er það að finna heildina, ekki hið brotakenda, heldur grundvöll alls, heild, eind. Til er gungnistekni, hljóðtekni sem setur allt í reglu, Maharishi Vedic Vibration Technology, sem byggir á því að mannslíkaminn er gungnir, hljóðbylgjur, og einfalt er að stilla hann í fullkomlega heilbrigða heild. Við endurheimtum rétta hrynjandi í líkamann okkar. Hafið þið heyrt að sumir tala við blómin sín? Þannig blómum líður vel. Þau taka á móti manns rattar vaxtar gungni sem er umhyggja og gæska. Jurtir sem er í nágranni við hóp TM iðkanda dafna undarlega vel. En á hinn bóginn er mikill illþolandi skarkali og neikvæðni og illindi, óheillavænlegur gunglir jurtum sem á öðru lífi. Sama fyrir mannslíkamann, engum börnin. Svo við þurfum að vita hvað við erum að gera. Það þarf að rækta vel ræktandan, kenna ræktandanum að rækta sig sjálfan, til þess að hann fái allt sem hann langar, allt sem hann vill fá, áreynslu laust. Þar þetta er í flæði með náttúrulögmálunum, fundarflæði, færða stuðning náttúrunar. Mismunandi hljóð fær fræið við sáningu, gel-eg það ið góða gal. Með að gjalda móður náttúru meðmar, nýsa niður, kemur regnið á réttum tíma. Viss hljóð fær svo vöxturinn og ávöxturinn, fræið sem er að þroskast og aldininn. Við heyrum lífræna ræktun sem er mjög gott mál og góð byrjun á skilningi mannana. En það sem hér ræðir er Maharishi vediskur landbúnaður, byggir á ævafornri þekkingu, er dýpri vísindi og miklu meira en lífræna ræktunin sem nú er komin sumstaðar. Hér er unnið út frá ævafornum vísindum sem raunar nútíma vísindi er að sanna sem hið fullkomna, eftir því sem nútíma vísindin batna og finna meira og meira af því sem vitað var fyrir 1000 ára, en sjúskaðist og glataðist eða gleymdist sumstaðar á myrkum öldum. Föt á markaðnum núna úr bómull sem er ræktuð með réttum gungni, vedísk lífræn hljóðræktun. Á því sviði sem náttúran hummar sinn óm, hér er ómi. Allt ómar, immíjandi, jafnvel óðinn er ómi. Hið fíngerðasta skapaða verður hér til. Og er rétt frá upphafi til enda, ekkert rangt fyrirfinnst hér. Djapp, sama orð og íslenska jafla. Tímabil Gandharvaved tónlistar yfir sólarhringin og andeld sæ tímar, vindur, gall, slím. Yfirborð jarðar er á fleygiferð með okkur á í austurátt
og það veldur sólarupprás, hádegisól, sólsetri, nótt. Fornar eru okkar eyktir. Einnig má syngja og spila gandaravett tónlist handa kúnum út í haga eða í fjósinu og mjólkin sem þær gefa okkur verður miklu betra á bragðið og miklu hollari. Gúnir hennar heilnæmur, rétt hljóð sem endurstilla. Hamingjusamar og rétt stiltar kýr, hamingjusamir menn. Ég man eftir syngjandi handmjaltakonum í gamla daga og kúnum jórtrandi. Það var notalegt. Ég fekk spenvolga nýmjólk í krús, mjólkað beint handa mér með froðu. Eyktir. Árstíðir og sólarhringurinn hafa mismunandi áhrif. Við erum ekki að tala neitt smá, ekki brotakennda hluta, heldur heilt stærri en mannlegur heili nær með því að hugsa. Höfum við hugsað úti hvaðan hugsun kemur? John Hagelin. Dr. John Hagelin margverðlaunaður heimsfrægur eðlisfræðingur, hann einnig þekktur kennari, miðlar svo ljúflega þekkingunni sem hann þakkar Maharishi. Alltaf til í að svara spurningum nemendana og vill að allir skilji, laus við að upphefja sjálfan sig, þekkingin honum svo eiginleg og kær. Þetta ekki heimspeki uppgötvun, heldur stærðfræði í hæsta flokki, ofur formúla sem heitir Lagrangian og sýnir grundvöllin undir ölluð því hvernig allt í náttúrunni virkar. Samsvið allra náttúrulögmálana veit af eind í raun eining þeirra, eind. Í hverri eru möguleikar allra þeirra vitsmuna sem grundvöllurinn undir öll fyrirbæri í alheimunum. Þaðan eru öll þessi mismunandi flæði eða straumur. Náttúrulögmálin stjórna hér öllu í fullkominni reglu sinni. Þetta svið einnig grundvöllur mannshugans. Hann úr því eins og allt annað. Höfum við spurt okkur hvaðan hugsunin okkar kemur? Hver einasta frumeind og sameindir allt upp í stjörnur og sólkerfi, allt í heimi, kemur úr krafti samsviðsins sem innan sjálfsín þekkir aðeins sig sjálft. Sköpunarhæfileikar eru fyrir hendi í ómældu, ómælanlegu magni. Úr þessu sviði eru allir hverfulir alheimar, ekki aðeins okkar. Ef við lífgum þetta svið, sköpunar möguleika og sköpunar hæfileika í meðvitund okkar, öðlust við þá möguleika og hæfileika til að nýta í okkar lífi, í okkar kroppi, okkar einstaklingsvitund. Á þennan hátt, svona djúpan hátt, skiljum við hvernig sköpunargáfan eykst í mannlegum huga og vitund, ekki aðeins í auknu og mælanlegu heilabilgjarnar samræmi, sem stórmerkileg í sjálfu sér, en raunar kemur aukalega því það á svo grófu sviði að það mælist. Heldur einnig í grundvalla fyrirbæri sem að við hefum náð reynslu af því sviði, nálað við ginúagap sem gleði, sem grundvöllur hugans, sviði því sem hugsanir okkar eiga sér uppruna í. TM og TM City ásamt jógafluginu fræga tækni til að upplifa beint sköpunarhæfileika náttúrunnar og geta nýtt þá í eigin lífi í tíréttu þundarflæði. Og leið lífgum við þetta svið, samsvið allra náttúrulögmála í okkur og í öllum mönnum. Lífgum það og gerum virkt í mannlegri vitund, í öllum heiminum. Því það aðeins eitt samsvið, ein vitund, sem án rúms og tíma og allstaðar í senn. Vegna smæðar sinnar sem mælt í fíngerð leika ögnum, agnir nú kannski villandi hugtak í þessu sambandi, og vegna stærðar sinnar sem víðfemi óskynjalega takmarkalaust vítt, því það eilíðin sem óendanleg án takmarka. Rannsóknir á Maharishi áhrifunum víðfrægu fara fram þegar hópiðkun fer fram, því áhrifin mælast í umhverfi hópsins. Færisleis, meiri friður, samræmi í þjóðfélaginu. Þannig munum við heyja frið í okkar veröld. Gárur á vitund, tækni. Ein vitundin, hún allstaðar. Guðrún Dimblá segir, kennari minn Maharishi, indverskur eðlisfræðingur, uppljómaður maður, sýnir okkur hvar þekkinguna og skilningin að finna og gefur okkur tæknina til að nýsa niður. Þökk, Maharishi, kennarin minn. Vær svo góð, vær skú, eldir og fimafingur framreiða ókeipis fimbulkrásir að ægis. Krakkaúsmönnum fornu 40 kálfaskræðu til þess að öðlast skilning á hvers vegna við að fæðast og lifa, til hvers við að fæðast og lifa. Ægifegur þekkingar forfeður okkar, vitundavísindi forfeður okkar. Þekking ekki gefin að neinum, það nemandin sem öðlast hana. Þekkingin innan vitundar, nemandin vitund.
Nísi niður, nemu upp fimbulrúnir, tíðanteknin auðveldist og skilvirkust, náttúrlega og auðlærð, 700 vísindaransóknir. Rán fullkomin regla, náum henni í okkar jarðlíf þannig, fremjum valkyrju til að nísast niður, sóast. Valkyrja þjónar óðni okkar, þjónar okkur við að sóa hugsun, huga, einstaklingsvitund í tæra vitund. Sleipnir, taugakerfið okkar dýrmæta.